Bonjour et bienvenue dans ma bibliothèque. Nous sommes à Montréal le 15 mars 2012. Aujourd'hui, je vais vous lire un court passage d'un recueil de poésie de Guy Lévis-Manot, L'extrême adversaire. Une lecture que j'offre in memoriam à mon ami Alain Simard, dont j'ai appris le décès hier. C'est un décès qui me plonge dans un grand désarroi. J'avais beaucoup d'estime pour l'homme, j'avais beaucoup d'estime pour le dessinateur. Et c'était également un collaborateur important de la revue, la compagnie à numéro. Et donc, il était en train de travailler. Nous étions à mettre la dernière touche à ce numéro qui devait paraître il y a un mois. Et depuis un mois, j'essayais de le contacter en vain. Et hier, je me suis rendu chez lui, dans son petit bloc du centre-sud. Et on m'a avisé de son décès. Alors, ce matin, j'avais commencé un texte lui rendant hommage. Et puis une panne d'électricité majeure s'est abattue sur le quartier, causée par un incendie majeur. Alors, tout conspire à rendre cette chose impossible pour l'instant. Et je dois avouer hier que j'ai eu une journée très difficile, où j'ai senti tout le poids de la condition humaine. Voilà. Alors, l'extrême adversaire. En attendant, je me demandais aussi si on pouvait partager sur YouTube une minute de silence. Mais je le ferai pas. Je vais plutôt écrire encore. Mais cette fois-ci, je vais écrire pour un ami qui s'est en allé. Car ce sont des tresses qui n'ont d'ouverture que les prunelles. Car ce sont comme chiens dont la voix n'est que gaie et qui végètent dans leur silence. Je ne connais plus d'îles et les sentiers des forêts ne savent plus allaiter les pas. Et je ne suis plus roi des filles qui ne sont plus reines. Et la quête de sérénité n'est plus dans le bleu du travail ou dans les paumes des hommes durs. Toutes les fontaines d'enfance qui avaient rafraîchi mes écarts insolites sont asséchées dans les sillons de mon visage, et c'est difficile d'être vrai et en seigneurie sans les hallebardes de la poésie. Dans la pause que je fais ce soir devant une lune paraffée de rouge, dans le silence qui s'éveille de tant d'années mal vécues, dans cet inventaire de faim mal rassasié, mon corps gris d'automne, dans les miroirs qui ne rient pas, n'a plus d'accord avec ma jeunesse immobile, tenace, présente, ma jeunesse invariable, qui ne sait ni mûrir, ni ralentir son pas, ni le quitter, et conseille lâchement d'éviter les dates. Me voici homme qui ai fréquenté les hommes si diversement, moi qui les ai connus lettre par lettre, quand ils voulaient se dire, se tromper ou s'exaucer. Moi, homme pauvre, parce que tendu vers la chaleur dormante, dans les cendres des limites, égarée, timide, nonchalante, calculatrice, dans les corridors, aux lampes éteintes. Je me présente à moi en cette nuit de mai, où la pluie va effacer la lune. Les calendriers sont des horloges qui ont des sonneries pour tous les anniversaires. Il y a 8 ans que j'ai quitté les plaines de Poméranie, que j'ai laissé les wagonnets au bord des petites rivières allemandes, que je ne drague plus les canaux des barons de là-bas, que je ne décrasse plus les locomotives qui s'en allaient vers l'ouest avec mon gueulement noyé d'impossibilité, et que les méchantes aubes d'acier ne viennent plus étouffer dans ma paillasse, ma nuit, refuge, et lever l'heure affamée de la cigarette voulue comme du pain, et pousser le départ en file de ces hommes serrés, sans présence ni absence. 8 ans que je me suis tu depuis que mon corps est devenu disponible, et je sais comme j'étais homme présent et absent. Je suis maintenant les mains pleines et vides, et je sais qu'il ne faut pas trop parler, parce que les mots sont des bêches et creusent toujours des rigoles.
C'est mes jolis mois de mai, si longs de fête, pavoisés de victoire et de libération, d'ascension et de travail de Saint-Esprit, et de la loi sainte, et de tabernacle, et d'un peu de muguet. Et mon calendrier est comme le calendrier des bêtes, il n'y a pas de fête. Ma bête est chaude et abandonnée, parce que moi, le maître, je suis arrêté. Sur mes mains pleines de richesses, que le soleil décolore à travers les vitrines de mon âge, enfoui dans mon silence depuis les temps des canons et des barbelés. Tu voudrais bien revenir, Jean, aux paresses et aux paumes fraîches, si longuement éloignées dans la joie, et en dehors de la joie, dans le travail, et hors le travail, dans le sexe, et à part le sexe, revenir, Jean, aux paresses et aux paumes franches, à l'ombre ordonnée des intransigeances, calmées. Tu étais glorieux, Jean. Peu importait la gloire devant les hommes, mais tu avais la gloire devant ton peuple, que tu avais établi dans ton parc privé. Chaque matin, la rosée lavait chaque visage et le rendait clair de source jusqu'au soir. Ton peuple habitait en toi et avec toi, dans un creux de ton corps, avec feuillage et libellules. Et c'est la raison de tes absences et de tes timidités, quand ton peuple mécontent dans ton parc privé faisait des remontrances sur tes affaires extérieures et se préparait à chasser les oiseaux qui parfois poudraient de chair tes réveils. Un enfant sans âge et sans éphéméride, quêtant au tournant des rues les signes des départs. Un enfant sans âge et lourd de jour et las d'attente, qui traînait sur les pavés des villes la nostalgie d'arc-en-ciel, d'iguane et d'opulents magnolas. Ton corps courait, distançant ta vie retardataire. Tu fréquentais les anges, les pieds, dans la rue. Tu courais si vite, oubliant ta vie, statue de sel, contemplant les équateurs, fondant à la chaleur des mains de fantômes et de paroles mortes, aussitôt qu'entendues, qui te faisaient trébucher aux portes avant d'appeler. Le ciel était une mappemonde d'or décorée de zodiaques, striée de murailles rouges à tes équateurs brûlants par définition. Toi, tu sais les squales, qui dévorent les langues des baleines franches. Tu rêves aussi de ténacité, qui naufrage les pulsations des joies héraldiques. Et puis, tu réfléchis que la ténacité est poux de baleine qui ne s'arrache qu'avec la chair de la baleine. Toujours un peu de meurtre pour un peu de joie. Les trains qui partent laissent des routes désertes devant les gares. Les bateaux qui s'éloignent laissent des horizons creux sur les quais et les dépeuples. Et cactus et palmiers sont dans leur sillage. Ton cœur est rond comme le monde, et lorsque tu as la tête en bas, les bras écartelés, toutes les phrases d'attraction demeurent. Et bien voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Dure journée hier. Une journée aussi qui s'annonce un peu sombre, je crains aujourd'hui. Le poids de la condition humaine, hein? Il n'y a pas une publicité qui peut effacer ça. Il n'y a pas un optimisme qui peut rédimer ça. Alors voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Une journée un peu tragique pour moi. C'est tout pour aujourd'hui, donc voilà. Je dis rien aujourd'hui. Vous savez où me trouver, vous savez comment me rejoindre, vous savez comment vous lier à moi. Merci, bonne journée.